kevangji abangsi chini. Pini abangke nelitum ladak, nelitum arong along riso nimso mate akorang risomar nelitum ningkan kimi katalon. Pini abangke tarik 1 lo, tumi pen lo kecheng, lasi pini abangke second mate 2023 aningkan pini abangke 1 tarik, lasi nelitum pining ladak ketalon nanglitum nanglangdun-ik tha kadokave sitame. Pini nelitum pipisi ladak non ko-ansi nelitum adim kelang me, neli channel along langdun-ik do angton pen. Nanglitum paklang pon-ikpo dei. Lasi nelitum ladak aningkanvang sitame nelitum kai sitame nelitum palon, lasi pining le thot tame nelitum la-an sose ketalon si nelitum non nelitum kepangcheng, lasi non neli adim an pale dunlang pulo, nanglitum nanglangdun-ik tha. Adim abang jo lalo jo, non neli tapi bom. Jo, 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 non adim jo nang lang jo. Pulo jo. Lang tha. Langmepik box si tang tara lang tha. Jo, non adim tapi bom lo. Obong la nangphan neseng alam nangchethanji pu nangphan kaike kematha das lo. Bachar penang tang nangdun nekho neseng bekanja anang longsi obong kachinghon ayaba. Mata abangke 6 ki jo, boiler abangke 6 ki. Hagok 2 ki. Alangli sitame aphrang ke nelitum along nangcherapdunver mate nangklemdunver abang pulo, lasi alangli men ke Dhonsing Bey, lasi non alangli neli tini lama thik lo na. Kalang lo, neli men Dhonsing Bey. Bey alam lo, neliphan nangkarjuji ke. Lasi ladak arong akorang risomar kosonsi mane keklem si ma la-an si pame ma nang laso aputhak nangli asapso tame nangli than chini tante. Kalang lo, lake keklem nangji abang kenangsot lo. Non kedamtang 2022 aningkan sitame nanglitum kecheng pen kejut an ingsamjin pen atum kam pachunlo. Lasi nanglitum aphan choro lo. Lasi non nangkeleji mate pini pen lo kecheng. Pining aningkan le thot ta, lason thotsi nanglitum riso ejang chingrumpet pen, ning isivet pen nanglitum klem nangpo, dam nangpo. Aphrang nelitum sitame lason lo. Nelitum arisomar ahut sitame nelitum kachepaduk, arni pupe, arve pupe, nelitum kachepaduk anone. La risomar akorjang angbong nanglitum kachetonte inut banghini ke lake dovek pu. Laso kedovek sitame nanglitum chepakeng pon seroi noi, bei pon noi, jo pen, menmen nangkroidundetde pu sitame, mo aphi nang latum sitame nangkroidunpo. Aphrang nelitum along sitame lapulo. Nelitum sitame cheton-et-lo nelitum ta. Sitame chethan chimungpo, cheparepo. Lapensi nelitum tame akilote cheton lap. Lasi non nanglitum sitame lason thotsi chepaduk nangpo. Nanglitum jadi pen nangpachinidunji abangke la-an vet. Choro nangliphan lason apor. Ko-ansi nelitum non adap ketunji ma nangtum lang-ik tha. Nangpaklang ko phak-ok jo. Jo, jo, jo. Phak-ok kethom paklang ko. Non adap ketun non dei, sop. Jo. Athu ta dopik jo. 6 ki bhag dak 6 ki. Athu ta dopik. Lang-ik tha nanglitum. Alangli si ketok. Non adap ketun ma non. Boiler lo. Lake boiler lo dei. de, Therang. Okay, guys, non abang ke kecho pu angdeng sitame nangli ikrok lo jo guys, jo. Lang iknon de jo. Yo. Yo guys. Yo guys. Yo guys. Yo. Non jo hai. Ok lo guys, jo. Jo guys. Lang iknon. Yo. Yo guys, jo. Yo, pu lang iklo, pu lang. Aman dik iklo yo, lang iknon. Yo guys. Non mai kecho pu yo, ivan nangli adet lo yo. Tere ko adim belo bola yo. Boiler dolo yo. Nang thap. Non mai kecho pu lo yo, kecho apor nangli lo yo. Kecho pu de yo, kecho pu. Nang noi. Chonang pulang ke, lasi. Nangtum sitame nanglang no, ko-an si nangtum non kecho ma. Lang no.